Hi friends rok, tabuk nai tongdi, delete thajak photo no barai khlai recovery khlainai. Bono nai tongdi, ang tabuk nono phunuknai. Chwng mela Play Store thumrok recovery photos apps rok install khlai bo bai chwng nai tongo, chwng tobo se photo delete thajak photo no chwng manya. Onek ke borok e thumrok bo just nai tongo, naidi iro three line dira, three line dira click khlai khlai idra nai kelvin. Idra sini ja photo delete thajak, iro bo chwng manya wng langa, iro delete rijak halai. Iro thik delete halai tongo, 30 din jora tongo. 30 din ni bisi halai, iro niro chwng manya wng langa. Phaidi lai chwng tabuk barai khlai chwng tabuk se photo no recovery khlai lanai. Prothoma chwng Chrome Google o hamnai. Chrome Google o iro search khlainai. Sign in Google Photos hinwi chwng search khlainai. Search khlaimani pore halai just e prothom dra naidi. Iro sign in, iro click khlaidi, click khlaiwi. Iro just photo phaiya. Iro nini delete thajak photo bo mannai. Aro nwng jodi oino account, oino Gmail account ni nwng photo naina muchung halai. Iro naidi. Three line dra. Three line dra click khlaidi. Iro nwng account ni logo nungnai photo. Idra click khlaidi. Click khlai lai iro ja nini Gmail tong, iro Gmail show wngnai. Nwng i Gmail dra click khlaiwi photo nai mano. Tini ni bai video aswkno, video no sajak like.